Terlihat di YouTube kamu diurut. Oh, YouTube-nya apaan? Haja Sutia Channel. Heeh. Kak, udah pulang semua? Mungkin udah. Makanya Jam berapa? kemarin aja mungkin jam 11 lewat. Setengah 11. Udah keluar dari tadi yang baru. Bilang Kinkin kemana tadi? Oh, ya udah. Jalan berarti. Iya kayaknya. Coba di WA. Ya sebenarnya tahu itu. Ya, Mm-mm. tadi Mungkin jam 11 lewat kemarin. ini belum datang. Kita bulan jam. Ada apaan kak kok tumben? Tahu. Kenapa punya